Vowel U, English to Telugu pronunciation guide. Introduction Parichayam. The vowel U is one of the most flexible and confusing sounds in English. It changes its pronunciation depending on where it appears in the word, what letters come before or after it, and which syllable is stressed. ఇంగ్లీష్లో యు అక్షరం చాలా రకాలుగా ఉచ్చరించబడుతుంది. కొన్ని పదాలలో ఇది ఉ, మరికొన్నింటిలో యు ఇంకా కొన్నింటిలో అ లా వినిపిస్తుంది. స్ట్రెస్ ప్రాధాన్యం ఉన్న సిలబుల్ పై ఆధారపడి కూడా శబ్దం మారుతుంది. షార్ట్ యు సౌండ్ అ ఆహ్ ఉ. This is the most common short sound of U. The mouth is slightly open, and the tongue stays relaxed in the middle of the mouth. You can feel a soft, short sound, not deep, not long. Examples: cup, bus, sun, luck, study. చిన్న పదాలలో యు బలహీనంగా లేదా మృదువుగా అ లా వినిపిస్తుంది. ముఖం కొంచెం తెరిచి శబ్దం చిన్నదిగా ఉండాలి. ఉదా బస్ ను బస్ లా ఉచ్చరించాలి, బూస్ కాదు. రెండు లాంగ్ యు సౌండ్ యు జూ. When U appears in open syllables, meaning the sound goes freely, often ending with a vowel or silent letter, it sounds long like U. This sound is similar to the word you. Examples: use, student, uniform, music, human. U పొడవుగా ఉన్నప్పుడు యు లా ఉచ్చరించాలి. ఇది మృదువైన మరియు పొడవైన సౌండ్. ఉదా మ్యూజిక్ లో యు మ్యూజిక్ లా వినిపిస్తుంది. మూడు షార్ట్ రౌండెడ్ యు ఉ. దిస్ సౌండ్ ఇస్ షార్ట్ బట్ రౌండెడ్. యోర్ లిప్స్ షుడ్ ఫార్మ్ అ స్మాల్ సర్కిల్. ఇట్ ఈస్ యూస్డ్ మోస్ట్లీ వెన్ యు కమ్స్ బిఫోర్ కే, ఎల్, ఎస్హెచ్ ఆర్ అల్. ఎగ్జాంపుల్స్: పుట్, ఫుల్, పుష్, బుక్, బుల్. ఈ పదాలలో యు లిప్స్ రౌండ్గా పెట్టి ఉ లా ఉచ్చరించాలి. ఇది చిన్న కానీ గట్టిగా ఉండే శబ్దం. ఉదా బుక్ బుక్ బు కాదు. 4 వీక్ యు అన్స్ట్రెస్డ్ సౌండ్ అ లేదా అ. When the syllable with U is not stressed, the sound becomes weak like a or a. It's soft and short, almost disappearing when you say it quickly. Examples: support, మొదటి యు బలహీనంగా అ. supply, succeed, cushion, accurate. ప్రాధాన్యం లేని సిలబుల్లో యు బలహీనంగా ఉచ్చరించబడుతుంది. ఇది ఆల్మోస్ట్ అ లా వినిపిస్తుంది. ఉదా సపోర్ట్, సపోర్ట్. మొదటి యు ను బలంగా పలకరాదు. 5 అ ఆర్ యో సౌండ్ యూర్ ఆర్ యోర్ ఆర్ ఓర్ JRR. When U comes before R or in endings like yo, the sound changes completely. It often becomes your, or, depending on the accent. In British pronunciation, it's smoother and longer. Examples: pure, cure, show. British లో sure, endure, secure. U R తో కలిసినప్పుడు దాని శబ్దం యూర్ లేదా యోర్ లా పొడవుగా ఉంటుంది. బ్రిటిష్ యాక్సెంట్లో షో ను షోర్ లా వినిపిస్తారు. 6 ఓ యు ఆర్ ఓ కాంబినేషన్స్ ఔ అ. When U combines with O or W, the sound becomes OW. This sound starts as A and ends as O, both together make OW. It is a diphthong sound, meaning two vowel sounds glide together. Examples: out, loud, count, now, house. OU లేదా O కలిసినప్పుడు యు శబ్దం ఔ లా ఉంటుంది. ఉదా నౌ, నౌ, కౌ, కౌ. 7 ఉయి యుఇ ఉ కాంబినేషన్స్ యు లేదా ఉ జు యు. When U joins with I, E or W, it creates a long U or U sound.
British speakers often pronounce it as you, while some words keep a pure u sound. Examples: suit, blue, few, new, true. ఉయి యుఈ ఉ కలిసినప్పుడు పొడవుగా యు ఆర్ ఉ శబ్దం వస్తుంది. ఉదా బ్లూ బ్లూ, ఫ్యూ ఫ్యూ. 8 యు బిఫోర్ ఎల్ ఆర్ అల్, sometimes silent or changes to u. In a few British words, when u comes before l or al, it changes or even disappears. For example, would, could, should. Here u is silent. Examples: would, could, should. ఈ పదాలలో u సైలెంట్గా ఉంటుంది, ఉచ్చరించరాదు. would ను would లా ఉచ్చరించాలి, would కాదు. 9 u in question words, u to a shift. When u comes in question words like what, when, where, why, it doesn't sound like u. In put, push, pull, it sounds like u. In bury or busy, it even sounds like e. Examples: busy, bury, put, pull. ఇవి స్పెల్లింగ్ యు ఉన్నా శబ్దం ఉ లేదా ఇ లా వినిపిస్తుంది. ఇవి ఎక్సెప్షన్స్, గుర్తు పెట్టుకోవాలి. రీక్యాప్ సారాంశం. సో, ఇన్ బ్రిటిష్ ఇంగ్లిష్, ద వౌవెల్ యు కెన్ సౌండ్ లైక్ a in bus, sun, cup. U in book, full, push. U in music, use, unit. Your in pure, cure, show. Ou in out, loud, now. U in blue, true, new. Silent u in would, could, should. Closing. The vowel u is one of the trickiest sounds in English. Sometimes it sounds like a, sometimes u, and sometimes you. Let's learn them one by one. Slow, clear pronunciation. Cup, cup, bus, bus, sun, sun. These have a short a sound. Now listen: music, music, human, human. Here you sounds like you. Put, put, book, book, full, full. These have a short u sound with round lips. Show, sure, pure, pure, cure, cure. U before r sounds like your or your. Out, out, loud, loud, cow, cow. U with o or w gives an ow sound. Blue, blue, few, few, true, true. U with e, I, or w gives a long u or o sound. And remember, would, could, should. Here u is silent. Thank you for watching.